phai ah ka upate uh khat langsa e maw, music tumteng kahto vo ci-in ah, music tumten mun la zihziah, aman a phone la, na ciat bulh, a bil a ngai, a la hong, hong zui vo ci-in ah, na ciat tawh a la a sak ding pen ngai in, aman tua tawh sa ziahziah, music te kiang zui vo ci-in kituak bilbel zaw lai. In ah, tua dan khawng om thei zanzan maw, music te pen taipat kei in ah. Ci nidang lai nute pawl, mite pate pawl la sa leh, labung tawi in ah, ci ente ta in ah, hong pan ning in ah, hong nungdelh vo ci sen maw, tua music te kiangah. Music te zong a siam luai lo ahih ciangin, i nute la san pat sak kei in ah, a sak kik bang man ding hi ta. A tawpna tang, gual tawpna khawng a sak ciang music ten cing, cing, cing ci a khi kankan in a solfa la ngah lo ahih ciangin, a nunung pen a sak ciang a khi mu lian, a khi a muh lian le a la man lian cih khawng na tuak kha kai ve. Ei zong tuak kha takin hong um mawngmawng, nidang lai guitar tumte na sa thei peuhmah in ah. Tua table siam thei mahmah hi. Topa'n zatsak semsem ngiat ta hen. In ah, i thulu ding bang ai ta? Nunga hun zat ta ken hong gen khin. A kik ciang thulu ding ken hong gen khin. Hun ka ngah kik ciang ka thulu ding ci hong gen khin ken. A thei om lo maw? Aw, thu ngai thei mah ngei, thupi peuhmah ngei, Topa'n hong zang semsem ta hen. I group sungah bang khah kai ta? Topa, nita ankuang ci ve maw, no ankuang bekbek gen mawk bang cih mawk ding. Lawmnu'n zong ankuang bek mu ahih ciangin, pawlpi bup tu nitak an nek khop um ding maw ci mawk a. Hoih takin ci kiu dektak e maw, kiu ngam vet lo, tawm kiu kha leng. Sungah nau in na sa din kap ding ahi cia maw, amah hi lo. In ah, Topa nitak ankuang ci khawm ziahziah ni le khat, nih, thum. Topa nitak ankuang. Zing an hi nawn lo, sun an zong hi lo, nitak an hi ta. Tulaitak leitungah i muh vive mite, thupiangte i et takteh Lai Siangtho tungtawnin ah, i Lai Siangtho siam, i mipilte, Topa hong zatsak sia siamahte in ah a kan takteh, nitak ni tum dek ta hi, mualdawn a tumsuk ding kithawi ta hi ci hi maw? In ah music siapa Sia Kim tawm hi a, hehpihna tawh hong huh hen la, ci tawh hong tumsak hen aw. In ah Topa nitak ankuang. In tu kha sung pen bang ai ta i thuzak pen? Laktohna ai na. Bang hangin a tua kigen hiam cih leh, tukum tua September kha sung pen Jubilee kha kici hi maw? Jubilee kha ahih ciangin hih Jubilee kha sungah salte, mimatte, silate suahtak kum, mawh maisak kum, leiba maisak kum kha hong suak ahih ciangin, tua pen Lai Siangtho siamte in Lai Siangtho tawh a taih takteh, hih Jubilee kha sungah Topa hong pai kha ding hi ci a, amau i lametna a gen mate. In ah hong pai lian ding hi ci a gen hi lo in ah, hih Jubilee kha sungah suahtak hun sungah Topa hong pai kha ding hi ci in ah i Lai Siangtho siamte in ah a lametna uh hong gen hi a. In ah a taktakin ci lehang hih i siate hong genna zong a khial hi lo mate. I Topa Jesu mahmah in ah nisim in ah amah lamen ah a ngak den ding a, nisim naisim hun sim a hong sawl hi zaw hi ve maw? Tu kha tu kum bek hi lo in ah hun sim in ah amah lamen ah a ngak den ding, kigingsa om den ding in ah nang le kei Topa in hong sawl hi zaw hi ci in ah hong gen nuam ing ei. In ah tukum i thulu bang hi mah le na thei lau hia? Palhkhiat kum mate. Palhkhia i kisa hia? I suakta hia? Kum bang bei ding hi ta? In ah khatvei nunga hia Mungtawngte kiangah siapa tawh va pai e maw? In ah Mungtawng zong bang thusuak ngai hiam siapa kiang? Sia, tukum i thulu palhkhiat kum hi ven maw? Ei ahi lo lamah palhkhia ve ang aw ci. In ei deihna bel Topa thu lamah Pasian thu sungah nuamsa ding palhkhia ding hi ven. Tun i palhkhiat dan man kei ve aw ci. Bang hang maw ci le siapan, nau kinei ngeingai, nau neih lamah kipalhkhia ngeingai lo maw ci maw. Nau kinei ziahziah hi ven cin. Tua zong pen palhkhiatna hoih mahmah hi ken na ci maw. Halleluiah. Tukum pen Topan nau mel hong musak ziahziah, mi thak hong melap ziahziah hi. Tua Topan minthanna le pahtawina tang ta hen. Tuni zong nulam note na suak thei maw, pongman suak thei lo inah na ki-at maw. Inah naumelte cidam takin kimu thei, lungdam hang. Mai kum ciang zong i muh ding hon khat om lai ding hi maw. In nupite bang huah diaper khawng kiging zihziah maw, tun a phapi a lei zihziah. Kudawng sungah seng zihziah, nau et nading na sia luai mai. Lametna tampi tawh na lei zihziah maw, pil sang ei. Inah lungdam hang ei le, i thulu pen bang ai ta. Kidawng ni maw, innkuan khat i teh. Topa nitak an kuang Lai Siangtho simna nei ni maw le. Luka lian 14na sung sim ni. In 15 paninah i et suk teh 24 dong mate, ahi zonginah mun khat simna hong nei ning ei ken. Luka 14, 17na ka deihna hong sim ziau ning aw. An nek ding hun ciangin a nasempa sawl a, tu-in na khempeuh a baihsa in om khin ahih manin hong pai ta un ci-in a khohsa mite a samsak hi. An nek ding hun ciangin a nasempa sawl a, tu-in na khempeuh a baihsa in om ahih manin hong pai ta un ci-in a khohsa mite a samsak hi. An nek ding hun ciang a nasempa sawl, tu-in na khempeuh a baihsa in om khin ta hi. Kilui khin ta, nek ding bek hi ta, pai a va nek ding hi ta. Tua tak ciangin ah mihaupa in ah a khohsa mite a sam a, a nasempa sawl. In ah Lai Siangtho pen Topa hong hopihna ahih manin ah tunin nang le kei Topa in hih tungtawn hong hopih ngiat ding hi. Halleluiah. Kongpi kihong sa in om a, a sung panin a vangpi singlamteh ah hong tankhia a, Topa itna hong lak hi. Hih takpi zo diam tua kongpi kei a ding a honsa om maw? Keima takpi keima hong kihon maw? Hotkhiatna zong, hotkhiatna zong. I vekin a sakhawm ni. Tua kongpi honsa in om hi. Honsa in om. A hau a zawng a lian a neu, a zawng a lian a neu, a kuaci lo lu thei hi. Hih takpi zo diam tua kongpi kei a ding a honsa in om maw? Keima takpi keima hong kihon maw? Hehpihna kong kihon lai-in, kihon lai-in nang zong lau ken, del hi. Itna piak lukhu ngah nangin, khu ngah singlamteh na sang ding ta, na sang ding ta. Hih takpi zo diam tua kongpi kei a ding a honsa om maw? Keima takpi keima hong kihon maw? Tua hehpihna kong kihong lai hi. Halleluiah. Nang le kei a dingin ah kihong lai hi. A hun om lai hi. Tuni-in ah hih laktohnate khawng a kigen takteh awlmawh loin na om kha hiam? Hih pen Topa in kiging dinga eite hong sawlna ahih manin ah a kiging tawntung dinga lamen-a i om ding pen hih hi zaw hi. Leitung nate sangin ah tua ngakla a om dingte hi zaw hi hang. Topa in hong telsiamsak ngiat ta hen. In ah i thu a pai Topa ni-in ah hih Luka sung i et takteh hih lai munah nam thum kimu thei hi. A khatna bang kimu hiam cih leh lo khat a leipa. Nihna ah bawngtal kap nga leipa. Thumna ah zi nei thakpa. Hih teng thum kimu thei hi. Tuni inah hih lai munah tua pawi khampa inah a nasempa kiangah a khohsa mite samsak inah a paisak takteh, tua nasempa zong va pai inah a khohsa mite kiangah an nek ding a baihsa in om hi, ka topa in hong samsak hi, ci-inah inn khatah va lut hi. Tua innah a lut takteh tua inntekte inah bang na ci hiam cih leh, lo khat ka lei hi. Tua lo enin ka pai kul ding hi. Tua ahih manin tuni takin tua an nen kong pai man kei ding uh hi, ci-inah tua nasempa kiangah na gen hi. Tua nasempa inah bangzah ta-in an a baihsa in om hi, a minsa in om hi, pai-a nek ziau ding bek hi, ci ta leh kingah nawn lo. Tua cih tak ciangin ah nasempa zong lungkia thanem inah inn khatah va pai leuleu inah, tua inn khatah kongkhak kiu inah, ka topa in hong samsak hi, an nek ding a baihsa in om hi, sabuai tungah kilui khin hi, ci-inah a sap takteh tua inntekte inah bang na ci hiam cih leh, bawngtal kap nga ka lei thak ahih maninah ka va sin kul ding hi. Tua ahih maninah man lo ka hih maninah kong pai man kei ding hi, ci-inah tua nasempa tungah na gen leuleu hi. Nasempa zong thanem takinah pai leuleu inah inn khatah va lut inah kong va kiu leuleu inah, inntekte in kong hon inah, tu-inah an nek ding a baihsa in om hi, ka topa in hong samsak hi, a cih takteh tua inntekte nupa kop hi kha ding ahi ve maw? In, ka zi ding a kila khin phet hi, hong pai man lo ding hi. Zi thak nei hi mawk ahi cia, ka zi hun ka piak kul ding hi, mete. Hun ka kipiak kul ding hi. Tua ahih man hong pai man lo ding hi, ci-inah a gen takteh tua nasempa zong lungkia thanem inah, ka topa in bang hong ci zen tam maw, ci-inah inn lam zuan inah ciah hi. Tuni inah hih lai munah i et takteh lo leipa in paulapna zong a, bawngtal kap nga a neipa zong Pasian piak mah hi inah, tua in zong paulapna zong hi. Zi nei thakpa zong paulapna zong hi. Tua na khempeuh zong Topa kiang pan a pai ahih lam amau tel lo hi. Topa in hong telsiamsak ngiat ta hen. Inah hih Lai Siangtho i etsuk takteh, tuni inah kei muhna mete, lo khat lei cih tak cianginah tua lo ah pai. Tuni inah tua lo sanginah tuni inah biakinn ah pai inah Topa maipha zong zaw ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tua bawngtal kap nga a sinin i pai sanginah tua bawngtal kap nga nasep banginah Pasian na a sem dingin Topa nang le kei hong deih hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Zi nei pasal, numeite pasal nei i hi zonginah Topa Jesu adinginah i nuntakna a kipiakhia ding, amah ading hun a pia dinginah Topa nang le kei hong deih hi ci-inah kigen masa nuam hi hang. Hih lai-ah i etsuk tak cianginah paulap zong hi. Hih paulap zong pen vantung thu awlmawh lo ci-inah hih hilhcian sungah na gen maw? Inah vantung nate ngaihsuta nei lo hi ci-inah na gen ahi ve hih paulap zonna. Tua ahih manin Topa inah eite pen vantung nate a ngaihsun dinginah nang le kei hong deih hi ci-inah a thakin a kiphawksak nuam hi hang. Tu sungah i thuzakte tawh zong kituak kha ding a, inah leitung nate tawh a buai, leitung nate bek mitsuan, leitung nate bek liansak, tuate pen vantung nate lungngai lo, vantung thute lungngai lo inah leitung ading ciang bek, innkuan sung nuntak ding, sep ding, bawl ding, i nek ding, dawn ding, silh ding, ten ding ciang bek a ngaihsunte hi ci-inah na gen hi. Tuni inah nang na ngaihsutna bang ading cianginah geel na hiam? Bang ading cianginah ngaihsun na hiam? Tuni inah Topa maipha zonga hih lai munah i kikaihkhopna vantung adinginah eite hih lai-ah a paikhawm hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Topa ankuang a nekhawm hi hang ei. Amen. Amen. Tuni ah Topa ankuang hong kiluilui ta hi. Mihingte nuntakna in an le tui bek hi lo a, Pasian thu kammal thutak tawh nungta hi ci hi. I kha an ding pen Topa kammal hi. Tuni inah hun nunung sungah Topa ankuang, gupkhiatna thu, lungdamna thu hong kigen, ankuang hong kiluikhia ziahziah hih lai pulpit pan ahi zonginah, laitung panin zong Topa ankuang hong kiluikhia ziahziah ta hi. Hih pen zing an zong hi nawn lo a, sun an zong hi nawn lo a, nitak ankuang, Topa nitak ankuang hi ta ahih maninah, hih nitak ankuang sungah Topa an i nek kei leh pen ei a dinginah lauhuai mahmah ding hi. Topa in hong telsiamsak ngiat ta hen. Tuni-a i innkuan sungah, i bangkua sungah Topa hong piak i zi, i pasal, i nu, i pa, i tate, i tute Topa sabuai kimah i kim mah hiam? Topa sabuai i umkhawm mah hiam? Amen. Hih lai munah an i lungsimah i mukha dinga, ahi zongin Topa ankuang umkhawm cih takteh innkuan inah Lai Siangtho simkhawm, Topa ankuang a umkhawm hi pah hiam? Thungetna neikhawm, Topa ankuang umkhawm. Pasian minphatna neikhawm, Topa ankuang a umkhawm khawm hiam? Topa in hong telsiamsak ngiat ta hen. Tuninah Topa ankuang umkhop hun hi ta hi. Leitung a dinginah tun kum bangzah hi ta hiam mate ei a golteng bang? Leitung a ding, i pumpi a ding, i taksa a ding, i gilpi a ding, i sil i ten ding tawh kum bangzah ankuang um khin i hiam? Bangzah buai khin i hiam mate? Tuni-ah Topa ankuang tawh i kidim hun hi ta hi. Hih Lai Siangtho ah, siate khat, pawlkhat in a genna mate, tua a khohsa mite pen Israel mite a genna hi a, ahi zonginah a khohsa mi Israel mite a dinginah i Topa Jesu hong pai hi napi inah amaute in um lo, sang lo, nial uh ahih maninah lamdung lamgei-a om mizawng, midaipa, mittawk, khelbai, Gentile mite inah hih lungdamna thu a sang thei, a ngah thei hi hang ci-inah a gen zong om hi. Hebru a lian 11 a neu 16na i et takteh, ahi zongin amaute lunggulh pen leitung sangin a hoihzaw vantung gam ahi hi. Eite lunggulhna a genna hi. Inah Pasian in amaute ading khuapi khat na vaihawmsak ahih manin tua bang mite in amah pen ka Pasian uh hi ci-in a gen ding uh hi. Pasian in maizumna in na ngaihsun lo hi. Amen. Amaute i lunggulh pen bang ci ei ta? Leitung sangin a hoihzaw vantung gam ahi hi ci hi. Na gete na hopih inla lawm aw, eite lunggulh pen leitung sang a hoihzaw vantung gam hi ci-in na kihopih vo leh hehpihna tawh. Tuni-in ah tua bangin ah hih nam thumte bangin ah paulap i zong kha hiam? Pasian maipha zong ding. Keimah mah zong mate, hong siang ngen mai, tua sung pen Lai Siangtho sim, Pasian tawh hun lak pen a la bang napi in ah limtaka la zo lo keu kisa pian e maw? Inah i phone ki-en nuam pian, hun kipia pian inah ka laisai hoih kei se ci-in ah Kha Siangtho in hong hilh zel ci ni. Tuni-ah Topa tawh hun lakhawm ding. Hih leitung nate ading buai kei ni, sem kei ni, bawl kei ni a ci ka hi kei a. Ka nasep lai bang i pai masak lai mate, buaipipi, gimpipi, tawlpipi a na sem inah inn i tun cianga hun i ngah sung, Topa tawh hun nai lang sung lakhawm ding ci-a hun khensat a i lak pen a nuam ngaungau na hi mawk ahi ve. Amen. Hun ka ngah ciang, ka off day ciang, tua ciang sim ding i ciang, tua ci-in a i tuan lo tua. Topa tawh i kizopna pen buaipipi sung mah pan i kizopna pen a nuam, gimpi tawlpipi ma a maipha i zonna pen a nuam mahmah na hi mawk ahi ve. Topa in hong telsiamsak ngiat ta hen. Tuni-in ah hih mi nam thumte bangin ah paulap zongin mate, ka sep ding om ei, ka bawl ding om ei, tua lai ka pai nading om ei. Mi khutnuai om hi teh nasep silbawl pen citak taka i sep i bawl ding hi. Pasian nasem banga kingaihsun a. Ahi zongin ah tua bang hi lopi in mate, i vak nading, an saitut nading peuh, shopping pai nading ci ahi zong a tuamtuam e, a valte ci ni. Tuate ah hun pia lua in ah i buai takteh Topa dah mahmah hi. Topa in nang le kei pen hong lunggulh mahmah hi. Topa in hong telsiamsak ngiat ta hen. Inah tua tengin paulap hong zon takteh bang hong piang hiam cih leh, tua nasempa Topa inn ah hong ciah inah, Topa aw, kuamah hong pai thei lo hi. Khat in ah lo ka lei thak ka va et kul ding hi ci hi. Khat in bawngkap nga ka lei hi, ka sin kul ding hi ci hi. Khat in ah zi nei thak ka hi, kong pai man kei ding hi ci hi, a cih takteh a Topa pen heh lua hi ta hi ve. Aw, tua bangin ah ka khohsa mite khat zong hong pai lo maw? Tua bang ahih leh va pai inla ci a nasempa sawl kik ahi ve. Inah a neu 21, 23, 24 i et takteh, lamdungah mizawng, khezaw, mittaw, khebaite va sam in, ci. Tua ciangin ah 23 ah lamlian ah mate, lamneu ah a om mi khempeuh samsak hi. Tua ahih manin ah hih lai munah bang kimu thei hiam cih leh, tua Topa in ah va pai in ci-in ah va sawl kik a, hih ka khohsa mite khat beek in ah ka an ne kha lo ding hi, zong ciam kha lo ding hi ci-in ah a nasempa tungah khauhtakin ah gen mawk hi. Tuni-in ah Topa ankuang hong kilui lai-in ah, hih lai tawm khat pia lai uh. Topa ankuang hong kilui lai-in ah paulap zongin, Topa nung ngatsanin, ka sep ding om e, ka bawl ding om e, tua ka hih ding om e, ka leitung vai-ah ka sep ding tam e ci-in ah paulap i zongzong kha hiam? Tuni-in ah tua bang paulap i zonna panin ah Topa tawh hun lakhawm ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tua i paulapte nusia ding hi hang. Topa tawh hun lakhawm ngaungau ding hi hang. Topa tawh ankuang umkhawm ngaungau ding hi hang. Amen. Topa nang le kei hong telsiamsak ngiat ta hen. Tua ahih manin ah hih lai munah ka sapsa mite in ne kha lo ding hi ci ngiat mawk hi, lauhuai mahmah hi. In ah mihaupa pen Pasian etsakna hi-in, Pasian in ah a tapa tawh nang le kei hong zong hi. Nasempa pen Jesu etsakna ahi hi. I Topa Jesu in mi sianna hong sem hi. Halleluiah. Nang le kei hong gumkhia khin zo hi. Sabuai pen singlamteh etsakna hi a, a nuntakna a bei dongin i Topa in na hong sem khin hi. Amen. An pen nuntakna etsakna hi a, nuntakna Jesu etsakna ahi hi. Tua Jesu umin a sang mite in ah nuntak tawntungna ngah ding hi. Tua Topa khut bengin a pahtawi khawm ziahziah ding hi hang. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tua ahih manin nang sungah, kei sungah tua nuntak tawntungna om khinta ahih manin ah nang bang laupih ding na hiam? Kua kihta ding ka hiam? Amen. Halleluiah. Haksatna sungah gualzawhna hong pia ding tua Topa hi. Aman hong sepsak khinta hi. Aman hong zawhsak khinta hi. Halleluiah. Tuni-in ah a hun om lai ci-in ah a kigen theih zel mah bangin ah hehpihna kongkhak kihon lai kici hi. A hun om lai a cih takteh a hun a bei hun hong tung ding. Kongkhak kihon lai a cihteh a kikhak hun hong tung ding cihna hi pah hi. I nute in ahi zong, i pite in ahi zong, na khat peuhpeuh unau tangin ah i hawm theih loh ding hong piak takteh i ute vakkal, ahih kei leh i naute vakkal, ne pak o hih, na naute na ute hong ciah man. Ahi na, ahih kei leh na khat peuhpeuh hong ne pak in, a bei man kici thei ve maw? Tua laitakah i nek pak kei leh a bei hun hong tung ding. Tua ciangin ah gilkial in ah a bei takteh duh i ngei i cih hangin ah ei a dingin ah om nawn lo ding. Tua ahih manin hehpihna hun sungah hun om lai-in ah nak takpi in ah kisittel ding hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin Johan a lian 15 a neu 25 sung i et takteh, tua ciangin Jesu in, keimah in a sisa mite thosakin a hingsak theipa ka hi hi. Kei hong um mi peuhmah a sih hangin a nungta ding hi. Kei hong um mi peuhmah a sih hangin nungta ding hi, ci ngiat hi. Amen. Halleluiah. Tuni-in ah na sih hangin nuntak tawntungna na sungah om khin ahih manin ah Topa nitak ankuang pen i vekin a umkhawm ding hang a, hih hun nunung sungah rapture pen kigen mahmah in ah pawlkhatte in ah a khel dawn nuam thei mete. Nidang lai peka, i pian ma peka kigen hi. Ei pian ma pekpeka kum 2000 lai-a, tua hun lai-a kigen hi, tu dong hong tung nai tuan kei a ci zong mi tampi om ahi ve. Hih lai munah bang phawksak nuam ka hiam cih leh, dena i lasak mete, mailam bang piang ding thei keng, ahi hang kei patau keng. Mailam hun a neipa ka neih nungsang, mailam bang piang ding thei lo hi teh. Hih laktohna rapture hong tun ma-in ah na nuntakna zong bei thei hi. Tua adingin a kiging na om hiam? Nambat khatah tua thupi pen sa hi. Topa in hong telsiamsak ngiat ta hen. Nidang lai-in ah i sia masate in ah hong tung ding hi a cite mi tampi tak tun hong nusia khin ahi ve maw? Tua ma in ah hong nusia khin. Topa hong pai kik ma amah hong nusia khin. Nang zong tu laitakin ah tua sangin ah na nuntakna kei, tua hunte mi in a gengen sang zing ciang thai ciang bang piang ding thei lo ka hih manin tu laitakin ah khamuanna ka nei hiam? Thu-um mite pen i kisit phatphat dingin ah Topa in hong deih hi. Zing ciang si leng e, tuzan ihmun ihmu suak leng e, Topa kiangah ka pai mah diam? Tua pen i nuntakna sungah a thupi penpen hi. Tua adingin ah khamuangin, Lungmuangin na om naknak a leh nang a ding pen lau ding bangmah om lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Dena i lasakna hehpihna kong kihon lai-in nang zong lau ken delh in. Itna piak lukhu ngah nangin singlamteh hong sangin ci ahi ve maw? 21na pan hong simsuk ning inah, tua ciangin a nasempa hong ci-in a topa kiangah hih thute hong zasak hi. Tua ciangin innteekpa a hehsuak a, a nasempa kiangah, khuasung kongzin khempeuh ah va pai inla, mizawng, khezaw, mittaw le khebai mite hong paipih in, ci-in a sawl leuleu hi, ci. Tua khempeuh hong sap tak ciangin ah inn sung dim nai lo ahih manin ah nasempa in ah a topa kiang hong gen takteh, va pai in, ka khohsa mite ne kha lo ding hi. Tua ahih manin ah lamlian lamneu ah, lamdung ah va pai in, mi khempeuh hong kaikhawm in, ka inn sungah mi a dim theih nadingin ah hong kaikhawm in, ci-in ah hong sam a. 24na ah, ken kong ci in ah, ka sap masak mite khat beek in ka an ciam kha lo ding uh hi, ci hi, a ci hi, ci hi. Tuni-in ah ei hih lai munah Sano Emmanuel pawlpi sungah tuni takin hong kikhawm a tate, nitak an i nek khit tak ciangin ah zan khuamial hong hi ta a, lupna kizuan ta hi. Topa nitak an kuang, Topa ni hong tum leh hehpihna hun hong bei ding a, khuamialin hih leitung hong uk ta ding hi. Satan in hong uk ta ding hi. Meitungah kum 7 sung i om sungin ah leitungah gimna lianpi hong tung ding hi. Tuni-in ah tuate a thuak ding nang le kei Topa in hong phal lo hi. Halleluiah. Nung-in ah kong gensa om mah bangin ah hell pen i gen takteh Satan heh mahmah hi ci ei ve. Tua ahih ciangin ama tun nading mun hi mawk ahih ciang mite in a zak ding, a tel ding phal lo. Tua ciang hell thu i gen takteh pawlkhatte in zong deih lo thei ahi ve. Bang hang deih lo a ci nuam kai ve maw? Nang sih khamuanna nei lo maw? Kitel lo maw? Tua pen ei tun nading hi lo hi. Tua lai munah khamangthang khat a tung dingin kap leuleu dingin ah na mitkha suai, i tate suai sin leng, aw, Topa in phal lo cih thadah, nang zong phal lo ding, hehpih ding, na khitui in Topa hong phat ding, tua khamangthang a dinga i tate innkuanpihte a dinga khitui naptui luanga thu kingen thei ding hi mawk ahi ve. Tua hell pen ei a dingin ah Topa in a bawl hi lo ahih manin ah tuni-in ah hell lampi a teel mi tampi om a, Satan pawlpite in ah mate, hell lampi ah i pai ding hi. Kei ka tun nading uh hell sungah a tuaksuk ding hi ung ci ngiat mawk ahi ve maw? Tua zah dongin ah mite in Pasian langpang ta. Tu laitaka USA thupiang mate, thuman thutak, Pasian thuman thutak a genkhiatna hangin ah si. Hih in pen thaman tampi ngah ding hi a ci kai ve maw? Mi tampi khangno vive hi a dong. Nu le pa tawh kisai mah mate. Tuni-in ah Topa kammal pen a lehlamin ah kizang ziahziah ta. Topa in kisik kik ding hun hong pia napi-in ah a kisik kik nuam nawn lo mi tampi om. Lauhuai mahmah hi. Topa nitak an kuang hong kilui hi, hehpihna kong kihong hi, kisik kik ding hun Topa in hun hong pia hi. Hih lai munah nute aw, Topa an kuangah i tate i paipih hiam? Topa an kuang i umkhoppih hiam? Pate in ah i tate Topa an kuangah i paipih hiam? Topa an kuang i umkhoppih hiam ci-in ah i nuntakna kisittel ding hi hang. A masa penpen ah nu le pa piangthak photphot leng innkuan sung hong nuam ding hi mawk ahi ve. Nu piangthak, pa piangthak lo inn lamah bang hileh hih lam bel tawmkhat phadawm in ah inn zukham ankham a ciah kitom kei mate. Tate, nute lau ling a om kei. Numei pawlkhat lah ginna lo tua dan a om. Tuni-in ah hih hun nunung sungah innkuan zingvai hawmkhawm ding hi hang. Amen. Tua ahih manin ah dena la i vekpi in ah Topa zahtakna tawh dingto khawm in ah sakhawm ding hi hang. Ki-ap khawm ding hi hang, thu ngen khawm ding hi hang. Tuni-in ah Topa nitak an kuang hong kiluilui ta hi. Topa kammal hong kiluikhia hi. Topa kammal hong kiluikhia hi. Gupkhiatna thu hong kigen hi. Lungdamna thu hong kigen hi. Tua ankuang awlmawh lo in ah nang pen paulap zongin om kha na hiam? Leitung a ding bek hun pian om kha na hiam? Tuni-in ah Topa, nangma kiangah kong zuan hi. Na khephungah kong zuan hi. Nangma ankuang kong ne ding hi ci-in ah Topa mai-ah a thakin ah ki-apkhawm ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah Topa sabuai kimah i kim ding, i kim dimdiam ding Topa in nang le kei hong deih hi. An i nek tak ciangin ah i tate sabuai kimah hong kim kei leh koi pai hiam, koi-ah om hiam ci-in ah i lunghimawh bangin ah Topa sabuai kimah i om loh tak ciangin ah i Topa pen lunghimawh in, ka tanu ka tapa koi-ah pai hiam, koi-ah om hiam ci-in ah nang le kei hong kankan hi ci-in ah tuni-in ah hih tawh a tha a kipia nuam hi hang. Kong pi